Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ban-a potungan lang korona ring sablang bagi, kailangan ating lugod. Bansampulungan la at iganap, at ing kapayapa ng Kristo mag-ari sa karing pusoyo. Kilagyo ni Igpam, poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ingino manatili kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Kaniti pong Santa Misa, ang timurin, iabetala ka rin kaya katamong panalangin, ding eganaganang mesalanta, king bagyo, king uran, ang po pangalbog. At ngening kasalukuyan, ding alang tuknangan, alang apangan. Pankanita lalo tapa pong maging karapat dapat magdawon kaniting Santa Misa, pasibay king mipnong kapakumbaban, sisyan tamang kaya katamong kasalanan, ing kaya katamong kakulangan king die, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ika ing pepakit, king ika ing pastul, ding kekang memalen, Gino pakalulu. Gino pakalolo. Kristo Jesus, ika ing sinabing, ninuman ing tutupad king kaburian ng igpa, ning igpa kung atsubanwa, yeng kekang ima ating kekang kapatad. Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, ikaing matulang papakit king alamong kupas alugod at king muamong manatili kabang-kaba. Gino pakalulu. Gino pakalolo. In Diyos sa mayupaying totoo pakaluluwa na katamo, at king patawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, itugtog meke kami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mo kaming magmalasakit king kabilugan ming puso, banabalumi ing ikatula mo, at potang atalastas mi ing kaburian mo, dinan mo kesanang tetagan ganap kaniti. Itiyadwan mi keko, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, ang mabibiyang pong mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Mikeas. Ginoo, ipakit mo king ikapin ing pastol ding kekang memalen. Lipat ning manok nangan lang dili-dili ro, king libutad ning kagubatan. Antin pa namang gabon a mataba a makapadurot karela. Paintulutan mo lang munta at makapangan king malabong ng pastulan ning Basan at Gilead. Anti mo king milabas a panahon. Gawa kang mala para kay kami, anti mo ing depat mo kanitang ilwal mo kami, ibat Ehipto. Ala ng Diyos ay antikeka o Ginoo. Patawaran mo ring kasalanan ning kekang memalen amitagan. Manatili kabang-kaba ang mamo, nun matula mong papakit ke kami, ingalang kupas alugod. Maging mapaglunos kang pasibayo ke kami,
Damusakan mo ring kasalanan mi, at iugse mo king kalalaman ning dayat malat. Ing katapatan mo at alamong kupas alugod, ipakit mo karingke kang memalen, ding palipi ng Abraham at Jacob, anti mo ing pengapong kumo, kanitang minunang panahon, karing pipumpunan mi. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ipakit mo kaya kami o Ginoo, ilugod mong kukupas. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong kukupas. O Ginoo, pepakit kang maganaka, king kaya kang balayan. Binalik mo, king Israel ing sablang kasaplalan. Ing kasalanan ding memalen, kaya kang pepatawaran. Kaya kang kelingwan sablaran dewakan. Leko mo in sablamong kasbo, peparimlamo imwam, mikakaluko. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong kukupas. O Diyos, na talagpagligtas mi, kaya kang lingap, ibalik mo kaya kami. Kalingwan mo na, impaginakit mo kaya kami, manatili kawaring mo kaya kami kabang-kaba. Ala na waring kapupusan ng kaya kang mua. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong kukupas. Ibalik mo na ang kekeng sikanan, ban ikamingan masayara kang purian. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong alang kupas, sopan mo kaya sana at iligtas. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong kukupas. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Di nga mano mo, O Ginoo, espiritulo at biye, at ilog kaya ko ring amanong babiye-biye alanganga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo, manatili kaya kayo, At kaya ko antimoren. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ko, O Ginoo. Kamang magsalitaya pa Jesus, karing dakalataw, dinatangya imana ang ponding kapatid na, maninayala king luwal, burireng akasabi, ing metong karing atyokarin, nga na kang Jesus. Atilo king luwal di imayo ang ponding kapatadyo, burira kayong akasabi. Dapat nga nang mekibat Jesus, ninuwari ing imako, at ninuring kapatad ko, tiro na lang king gamat na ring kayang alagad at ngana, oy ni imako, at ding kapatad ko, ninuman ing tutupad king kaburianang igpakong at subanwa, iya ing kakong kapatad at kanakong ima. Ing may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ko, O Kristo. Good morning po kaya kayungan. Dakal po salamat agyang pa pong mumuran. Minta ko Keti at Simba. Manyaman po yung matutod. Lalong-lalo na yung marimla.
Pero may gising kayo at mintaketi, uling inaus na kayo ni nga pong Ginoo. Bayo tapo miras keti, inaus na katamo ning Ginoo, at may kibat kayo, inyapin at syuko keti. O yan po, inglugod na ni nga pong Ginoo, na nung sinabi na kening first reading, pepakit na, inglugod na, inglingap na, ing masabal na ning Diyos. Leakona la ding Israelita king Ehipto nung nokarla po migdusa. Leakono ka rin kay bat dela na laking promised land. Bala mo po ikayo ngene, leakona ko ka rin pibale-baleyo, dela na ko keni. Amen. Uling yan, panenakatang mong lalako, lalong-lalo na po, keng biye pamikasala. In Diyos lalako na katamo, at tutuki na katamo, keng kayang lugod at pakalulo niya, in pakibat king dalit, ipakit mo kaya kami o ginuing lugod mong kukupas. Ing lugod na ning Diyos kukupas. Agyam pa pong mi kasalata mo, kaluguran na katapa mo rin. Awsa na katapa mo rin. O yan ing lugod na ning Diyos kaya katamo. Naburing sabihan nisto nga tingkang tutupin po masakit ing mi kakasala. Mikakawani ka king Diyos. Pero ang Diyos, awsa nakatapang mo rin. Nakatamo, paboren. Inyapin po king ebanghelyong binasa ko ngeni, kabang Jesus manaralyo, dinatang niya imana at ding kapatid na, burire kanong akasabi. Kaybat ating sinabi kang Jesus, kingatsoy mana at ilureng kapatid na, kaybat na nung sinabi ng Jesus, pagmasdan niya po, pakiramdaman niya yung sabihan na, ninuwari ing imako at ninuring kapatid ko, oy ni ing imako at ding kapatid ko, ninuman ing tutupad king kaburian ng igpakong at subanwa, ya ing kakong kapatid at kanakong ima. So, atin pong relationship by blood niya, po titikusan imana, ninuwari ing ima ko nga na, ninuwari ring kapatid ko. Ding kapatid po kenine, o ini metong yaka rin babatikos da kaya katamo ring katoliko, nino ring kapatid ko. At niya palang kapatid di Jesus, buri nang sabihan ni Mama Mary at niyang aliwang anak, alaya pong aliwang anak Mama Mary, metong yamu ing anak na yapin Jesus. Keng Biblia po tang mag-aral ka, kailangan interpret me ing Bible kanitang sinulat de. Eme interpret ngening kasalukuyan, nanong burik pong sabihan, kanitang minunang panahon, during the time of Jesus, alang amanong bapa, alang amanong relatives, alang metong ayamanong kasin, agyampang bapang me, agyampang kamag-anak me, agyampang relatives mula, metong mo ing amanong gagamitan da, kapatad. Nakalupangin yaw santamo, bapa, tita, ding kamag-anak ko nga tamo, kanita po lang amanong makanyan, basta't relatives mula, kasin mula, metong yang amano da, kapatad. Nya alaya pong aliwang kapatad i Jesus, kang Mama Mary.
nung atin niyang aliwang kapatad, o ba't niyang mi pakoy Jesus, alalo rin kapatad na? O ini po, so, pakibatan tayo ngeni, nino ing imako, nino ring imako, nino ring kapatad ko, ding imako ang po ring kapatad ko, ilapindetang makirandam. Those who hear the word of God and practice it. Dimdamiya po, i-extend ne ing pamilya ng Jesus. Aliwa mo ing imana, imama Mary, aliwa mo ring kapatid na, ring relatives na, ila ring kapatid na, none ita mo po malyari na katamong maging ima, malyari na katamong maging kapatid Jesus. I-extend ne ngening pamilya na, makanano, ninuman in makirandam, king amano na ning Diyos, at tutupad kareti, iyeng imako, ampong kapatad ko. Lawin nyo na, po tapang ikamin pari, magmisa kami, nanong sasabihan mi, kapatad, nga mi kaya kayo, ale? Anta po tang kapatad, nga kumo kaya kayo, anak na kong imako, ali po. In sasabihan ng Jesus, i-extend ne in kayang pamilya by faith, kasalpantayanan, through discipleship, itamungan makirandam king amano na ning Diyos at tutupad kareti, maging ima na katang Jesus, maging kapatid na katamong Jesus. Niya, kailangan po makirandam tamo. Neng misan, deng sisimbat, tundo-tundo lang. Mitutundo lang. Tangu-tangu lang po, mitutundo lang. Balak sa mo, makirandam lang, mitutundo lang pala. So, makirandam, kaibat tuparan. Ibili tamo, king biye, likas king biye tamo, ing nanuman dimdam tamo, at potang makirandam tamo at tutupad tamo king kaburianan ng Diyos, maging ima na katang Jesus, maging kapatid na katamo. Amen. Pakamalang kong kapatid, palpikas sa alatangan at tunetang kailangan ing pangayatbus, manalangin tamo king Diyos, ban patawaran nala ring katamong kasalanan. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, malunos ka kaya kami. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para king Santa Iglesia Katolika, mong kababanasanan tanggapan, ing eya lubos alang kakulangan at kamalyan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka rin pamuntok ng sibiko, mong katapatan dosa ng tanggapan ding karelang pamagkamali at pagkapilit lang larinan doreti. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka rin milalako na pag-asa, akwara sanang akit, king Ikristo, at yang makabukod, alugod para karela, ingilkas dongan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para kaya katangan, para titasa ng makasadyang mamatawad ka rin aliwa, nung pagnasantang patawaran ng katanin Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Ngeni adwanta mo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Oy, paming at banwa, tatanggapan miing palpikasala kengan, ituro mo kesa ng maging mapaglunos
at makasadyang sumaup antimo ika, at parating mamatawad ka ring mi kasala kya kami, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Amen. May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming tinapayang pang mikeka, tinapeng bunga ning gabun at pi pagalaning tao, aparakya kami magawang tinape ning biye. Mipuriing Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming alakayang pang mikeka, alakay ba't karingubas at pi pagalaning taong, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuriing Diyos, kapilanman. Manalangin tamo kapatad, baniting kakatamong dawon, matanggap yarapan ng Diyos, ikpang mayupaying totoo. Tanggapan na sa ning Ginoo ting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ay pami, balikdan mong mipnong lugod, deting ayin ning kekang malayan. Sopan mo kesanang makatalastas king marok at mayap, arapan mo at mipasyag mipnong katapatan kaniti, karing kapatad mi. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antemorin, iat nayo ring puso yo, makayat nanaw king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratiet nung man karin, oy pa Diyos king alananggat lubos mayupaya, king lugod ke kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid diyang miparusan, king kekang pakalulo, ke kayang kinabus, kapamilatan ng Kristo ak ke kaming Ginoo. Kapamilatan ring anghel at ding sablang koro ring banwa, mipnong kapagmulalan lang sasamba arapan mo. Ing siwalami makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mipnong tula ing dalit ning kapurian at ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, nit muyeng banwa, ating labwat king kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu ning Ginoo.
Dune kapin banal oig pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalompumi, pabanalan mo sa ditingayin, king upayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang ludking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, pirasone, at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti. Iti kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan. Ang mibubo para kaya kayo, at para karing sablang tao, bangketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye, at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansan ang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o Ginoo, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding religyosa at religyoso, ding diakono, at ding mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kambenat kaya, igpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Amen.
Abi-abi mi kakapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, pangadyan tayong panalangin at tiruna ning ginutamo. Igpami at iatsuban mo. Misamban niya ilagyo mo. Datang kaya kami kayaryan mo. May pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanoa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldong eni. Amponi patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Mangyem mo kaya pa isaul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipangkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayaryan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alananga. O ginaming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Kapayapan, peace with you, peace with you, peace with you. Iting pamayabi ning katawan at daya ning ginutang Jesucristo, pagkalub na saing biye, alananga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. o ni ginutang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan, tanggapan tayo uling nuwan na ding mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Nungno ka rin ing kababanlog at lugod, ka rin at tsuyeng Diyos, ing lugod ng Kristo, ya ing titipon kaya katamo.
Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulo, pagkalubanda kesanang sikanan tupad king kekang kaburian, deting banala misteryong tinggap mi, at gawan da kesanang mabungang talapatutu, ning kekang katutuan, karing sablang atatag kilmibie, itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ingino manatili ke kayo, At kaya antimorin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding ke kayong pamilya, ingig pa, inganak at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daong ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.